Тӗп хулан авалхи пайӗнчи стройка археологсемшӗн пысӑк парне пулнӑ. Шупашкарти Константин Иванов урамӗнче 5 хутлӑ нумай хваттерлӗ ҫурт тума палӑртнӑ. Анчах та ӗҫе пуҫӑниччен историшӗн пӗлтерӗшлӗ лаптӑка тӗпчеме шутланӑ. Введени чиркӗвӗнчен инҫех мар вырнаҫнӑ лаптӑкра археологсем пысӑк шырав ирттереҫҫӗ. Паха ӗҫе эрне каялла пуҫланӑ. Кӗске вӑхӑтрах чылай кӑсӑклӑ япала тупма ӗлкӗрнӗ. Кунта эпир март уйӑхӗнчех хӑйне евӗрлӗ пӗчӗк ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Вӑл вӑхӑтра эпир 19-мӗш ӗмӗрти япаласем тупрӑмӑр. Кунта тӑм савӑт-сапа, 20-мӗш ӗмӗрти, 19-мӗш ӗмӗрти тӑм савӑт-сапа, 18-мӗш ӗмӗрти япаласем пирӗн хальлӗхе тупӑнмарӗҫ. Укҫасем пур, совет тапхӑрӗнче те, революцичченхи те. Тӗпчев ӗҫне студентсемпе волонтерсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем кунта чӗрчун шӑммисем, пӑхӑр, бронза тата ытти тимӗр тавраш тупнӑ. Вӑл шутра пушар сӳнтернӗ чух усӑ курмалли пакур та. Лекцисенче теори енчен вӗҫ вӗренетпӗр, кунта практикӑпа вӗҫ пӗлетпӗр, хамӑр куҫпа вӗҫ куратпӑр. Ҫакӑнта тупнӑ находкӑсенчен мана питӗ килӗшрӗ вот багор тата монетӑсем тупрӑмӑр эпир, керамика сӗре нумай. Шыравҫӑсене халӗ пуринчен ытла 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче кирпӗчрен тунӑ утма ҫул кӑсӑклантарать. Унӑн тӑршшӗ 100 метр ытла. Тротуара ун чухнехи Красноармейски урамӗпе юнашар сарнӑ. Вӑл ӑҫта ҫити тӑсӑлнине археологсем хальлӗхе пӗлмеҫҫӗ. Кӑҫал кунта пулас ҫурт вырӑнне кӑна тӗпчеме палӑртнӑ. Ӑсчахсем ҫитес вӑхӑтра нӳхрепсем е тӗрлӗ ҫӳп-ҫап шӑтӑкӗсем тупма пултарнине калаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вӗсен 1000 ытла тӑваткал метр лаптӑк ҫинче чавмалла. Ҫак ӗҫе хутшӑнас текен ытти ҫынна та кӑмӑлпах йышӑнаҫҫӗ. Волонтерсене пӗр сехет ӗҫленӗшӗн 100 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Храмкина, Михаил Солин.